adjustment Borjan CC committee ahin pen lo lapen ini LA pen dari represent lo lapen wing ahin pen ada lo Borjan lapen CC level lapen PS leaders to phanan pini adjustment nali tum phan na chu phanan ko kala hello non ke rang jik tarik cap ni phai cap la bang so chik lu adjustment Borjan a constituency lo methang local constituency lo nili tum solar project la affected atum pen APHLC tum chelangsi labang so along lephan kirai kom nun thek la APHLC leaders atum aphan ka churuji pu labang so a meeting mate hot pontang lo la si labang so arni bangke ki bigiti longri long pat aphan kirai kom mate jok rangji pu hemprega farman lapen longle farman lapen he farman aning ke hang atum ana bangke la tarik ke bani atum arni along bangke na chitong dunia na po usin nilihin pension ni ponglo la pokajan LA long tame constituency trok do la constituency trok along a leaders atum apan andame nalitum la ferangke mate media susi pachini ponglo la pen an parda central committee LA committee women wing youth wing la pen PS level president secretary pen chenglok 26 constituencies atum phanan tame east west Karbi Anglong tum phanan tame eltum Borjan la pen bokajan LEC kini chelang sinilitum labang so press meet hoi pen elitum pachini pon lo la pen aladak labang swarni nangachetong nunje bangala hen lo media tum da doji Guwahati pen tong so pen la nilitum report mate Borjan along la affected tum rights ubipine la poson kana hok pulatum lo ke to atum tanang dunji lapen senior journalist atum tanang dunji lapen APHLC president central committee team atum nang dunji women wing atum ta lapen an pardame NGO tum tanang dun ta thek usibirta nang pali asila bang sorni bangke tum jat sile du tame longri long para farman lapen Borjan ara rapat chot kalilo ke wangjilang ili tum along le pilang laposon council atum ba state government tum nang thi parhum dokok jimene lasila puson ke long le deje fan itum ka che protect dun je fan chirai kom je fan nang chitong dun penang ji busin ni tum pherang ke troops dame pachini pon thotlo arni pe hok ki hot bang ke tarik kep non ke rang ji la bang so chik lo malo adim la bang ke langki government LP school playground menti solo asi haladak la bang so playground long si hot pontang lo pen pithi kon po asi local satum la pen kalidar tum andame nang chitong nun po busi ning gitepen tarada pandame chulang kon di tuwa Borjan CC pen nang tum la perangke mai pelak perangke de mana jopa pen porteng penal tu chitong on thek podang pan lo lo esmet ke wangji ni pai cap earning ni tum la Borjan solar project nang polu pi de putha ni tum masa jaiga thar la pen atim tum alang tum ningki mi pen lu tum phan bidi suri do an pen alang tum ha italia det tam sin tum farman tam nang ye pidun phan bidun si kijok kelong pu ni tum ning je parong mate alang tum phan tikar cho me pidui si ni tum Borjan PSLC CC committee parents body la pen youth la part amil tum LA tum pen tum tingwai si apor potlo asi la bang swarni la ni tum Karbi Anglong east west la pen ke part amet di mau so thek pulu dangte la pen ni tum la constituency in Koratrok korting ya tumat phan na nang tum press meet trubensi alang tum phan chin rilo khala bang sorning gi tong pe thak pen just met la affected matela kiru pon vek solar project ang lu ki par lu pon vek arong tum mukha an setame khala bang sorni ni tum along ri long pat nge pe jok pi pu ning chi parong ra penang tu alang tum hana chu phalo chi bu char bak ki bi the me jang ri yo la bang sorni yang ki tong pe thak pu sin ni tum la nang tum ma truben alang tum hana chu phalo si pinan tum ning je lo je la da ke kopila ho kadu ga bi Borjan sor phan mi pik lo si dak sakuri long po la pen mi long lang long po putage pu la pen pinan tum ke uthulo la da ke bang ja pek ja hoy pen itung man ti pi ut solar project along pu alang tum ke ning je la si dili tungi pu bang ke la pulo solar project nang di kok pen dili tum along le ke dam bang pen ke thang ke yok la bi lo the ni tum along le pilang nang harle pila puti ni tum na lo tu po la si non ni tum ela ki common sale pen pronok dole alang tum peduk ci pesong si italia det an pen itu malang pinang piklang bidun pet
non la EDB tum alang tum lam chidon si labang solar project pan alang tum financial alang puthang kipang kan pet kini tum lang tum pan churu piklo ni tum malung lam pijak piapot si ni tum ki rangi tadi ke bar ni ge ni tum kekedet mani lam penjo tami alang tum pan nong thang be thila pen rugar che pan si ni tum CC pen constituency officer si tum hen pen alang tum pan kideng pen ning si bi pan si tum at porani bi thiklo pen pinarong sartong ge pulo ada ke alang tum apan ajarum ni tum nang ye donaret tu sinai kupu pen ke alang tum longle ki jor pan selang tum bidigiri pusila ni tum masar bi kaman se atum pan pro dole pan pen special sia tin mai bi ku dang te special sia tim tum awe ku ke ala naga tum sigi do pra special sia tim ang me ku pen alang tum sigi do pra boleng ri chuto leng ri le punot bada kita fen reng marong le punot balong prek adim sutame naga tung ke la special sia tim mate special sia political party ave ku ben alang tum gitu lo te kombal ke wan ke pulte lege udam nang ko po chari sila sita congress BJP dum sige wan balima authority council lo malo ke du alang tum sige du ma didi asi nili tum ke la special sia tim jaiga thar pen la pronok dole la pen bikromase tum ke matha ke mejo ini sine tum la rong kor thom ara tum pan dile tum long le pelang dam ji pot na pe jok pe pot alang tum churu piklo la pen alang tum panding sing du lo asi ala bang sorni da le tum la affected mate la kar jang long kang an sitame nang le tum ada borjan de le along le kali kar beng long kar be khai long le punang chima hadan pen hala bang sorni nang chitong non pet la bang so mai ordinary speed in fancy ni la kar beng long ara tum panda chuning ri lo la pen just met ni tum la affected tum man ning parong pen ibi ki chi puchar ba hala bang sorni tong non pesi nang tum true media pen alang tum pan chuning ri lo asi ni